Sabse age, kiman bisasi manu pra sabole pari ase, Isor morom salam sob te janai di ase. Aji laga nutun din aro nutun homoi aro nutun video te apni aro moi log kurile para toh, apni aro moi bhal hoa pra nohoi, itu sob toh Baba Jehovah laga morom aro ashirwad pra hi apni aro moi toh log kuribole pari ase. Aji laga video toh bishi bi important ekta video ase, aro itu toh ekta video bi nohoi, ekta message ase. Ami logor te last week ekta sister Isor morom pra log kuribole parishe, aro itu sister toh tai toh bishi bi pap rasta te Isor laga morom tu pauri jaina log kura laga ekta sister thakishe. Aru itu opor te tai tu ekta Muslim family background pra belong kura laga ekta sister thakishe. Tai tu Isor tu kun ase, tai tu bishi bi jani thakishe. Prayer fasting te luina thaka laga sister ekta ase. Isor laga morom tu janina thaka laga ekta sister thakishe. Hoile bi ekta tai bi tai laga time te temptation te gira toh Isor laga morom toh tai pauri jaina pap rasta te giri jaina tai toh biya bimar pra ekta lagi jaina moi ke log kurishe. Aru itu bimar toh tai HIV pra durina thaka laga ekta sister thakishe. Hoile bi ketia tai ami logor te log kura toh Isor pra tai laga mon te kotha koina tai laga mon tu bodli kurishe aru tai baptisma tu loishe aru tai itu piche te ketia tai tu check up jaina tai laga blood test kurishe, HIV pra tai tu negative koina healing pa laga ekta sister ase. Aji moi tai laga testimony tu ami laga channel te moi alop moi anibole mon jai ase. Ki karne itu sister nisna bishi manu khan Christian khan harai ja manu bishi bi ase. Itu nimite moi tai khan nimite itu through sister pra ekta message pathaina tai khan laga jiwan opor te bodli kura laga ekta anibole mon jai ase. Finally, itya moi Assam te ahina ase, aro itu sister logor te apni khan ke log kuribole dibo. Aro tai itya bithor te bohi ase, itya apni khan ke lui jaina log kuribole dibo. And then moi Muslim background ba ase na, and then moi la yate short testimony dibole ase na. Moi tu kobole mon ase, moi la life la incident khan na, how I have gone through. Moi ghor te sobse biya, ghor te bishi biya thaka bacha ekta thakishe na, and then party kuri na, life biya kuri di kena na, enaka berai thaka maiki thakishe. Parents khan la kotha bi namani thakishe. Yate tate berai kena, bishi jon lot intimate hoi kena na, kotha namani na berai kena party kuri na life enai khotom kuri thakishe. And then I got me intimated with many boys, and then tate ba moi HIV effect hoishe. And then slowly slowly tala symptoms khan, HIV la symptoms khan start hoishe moi la gao te. I started to lose my weight, and then moi la gao te rashes khan, itu khan hoi thakishe. Bukhar bi hoi thakishe. Ena kurna moi jani thakishe de moi HIV ba effect hoi kena ase koina moi jani thakishe. Moi bhoi bi lagi thakishe jaina blood test bi kurna moi check kuribole na, because symptoms to clear thakishe to moi HIV ba effect thakishe koina. And then moi Isor ba to moi ke alag alag type ba matishe de. Moi la family ba bi moi ke warning dishe na. Warning dishe de, koishe ki change hoi jabi na, thik hoi jabi. Hoile bi moi kotha mana nai to. Moi ba Isor ke challenge kurna, jita kan tani hole se tanibi koina na. Moi la kan takan bai tanibo, Isor ba tanibo, tumi khan ba nohoi koina. Moi la parents khan ke koishe na, hala kurna. I even said that. And that's how Isor ba kam kurishe na moi la life te. Moi la kan tanishe tai ba. Moi HIV ba effect hoishe. Effect hoi kena moi mon chutu hoi jaise hoile bi Isor ba revelation te dikhai dishe na brother Nokmao ke. Tai polai kena aishe moi karne utu din te. I was about to do the same thing, okay. Moi change hobo bhabna kurishe 2022 to. Hoile bi moi aru same to kuribole jai thaka time te brother Nokmao polai kena aishe tai moi karne. Moi ke koishe ki Isor luishe koile moi bachibo paribo na. Moi bachibo paribo ena koishe. Then moi utu din confess kurishe. Confess kurishe ki moi Isor la hat te dhuri na thakibo na. Moi aro same rasta te na jabo koi na. Brother itu ba koishe ki moi ke fasting lobole karne. moi fasting luishe. Fasting luishe hoile bi bhal pa lua nai na, bhal pa lua nai, dhamali kurina lui thakishe de. To piche te tai para moike aro same to ahi kena tai moike warn kurishe. Warn kura piche moi mon di kena moi luishe de. Lua piche te to Isor to bishi asurit ase o. Moike HIV para healing kuri dishe o. I took 7 days fasting and then I got healing, okay? Moi check up karne, moi baptism lua piche te na, lua piche te moi jaishe de faith pai blood test lobole karne. Negative thakishe koa. Isor to kiman bi asurit ase. I got a new life again. Moi etu he kobole thakishe apni khan ke na. Isor logot kitia bi dhamali nokuribi na. Kitia bi tai ke challenge nokuribi de. Tai bishi, tai gusa uthishe koile na, bishi dangerous ase. Aru tai morom kurishe koile bishi morom kure de. Hello, biswasi manu khan, etu sister laga testimony thakishe. Isor para napara la eku bi nai. Apni aru moi laga mon ni khulishe koile toh Isor para toh napara la ekta bi nai. Etu nimite ketia apni aru moi laga mon khulibo, tate miracle ase. Khali Isor te apni aru moi toh commitment tu lobo lage na. Isor, apni para etu kuri dishe koile toh, apni para etu khuli dishe koile toh, apni para etu banai dishe koile toh, commitment ni loishe koile toh, tate healing ase, tate miracle ase, tate set free ase. Kineka Isor para etu sister laga jiban tu bodli kuri dishe. Kineka sister laga jiban tu new life tu Isor para dishe, apni khan sob para hunishe. Aro ahibi na, moikhan sob tu apni bi eneka pap jaga te giri na ase naki? Moikhan sob mon khulibo de, Isor para napara la eku bi nai. Aro moi bisas ase ki apni khan etu sister laga testimony sai na apni khan bi bishi bi bless aro asis hoishe koina moi dangor bisas akha rakhi ase. God bless.